No, jak widzicie, zbiór czosnku udał się. Umyć go. Pierwsze musimy go umyć. No, trzeba umyć, słuchajcie, no bo na czosnku są różnego rodzaju ślimaki, widzieliśmy mrówki, różne inne jakieś zwierzaki. Dajcie u zakopca, dzisiaj przygotowujemy drugą wersję naszego pesto, pesto z sezamem. Tutaj mamy sezam. Oczywiście oliwa będzie, sól będzie i nasz bohater, czosnek niedźwiedzi, też będzie. Sól dodajemy od razu przy miksowaniu, blendowaniu w samym początku. Soli dajemy według uznania, to musimy sobie już sami wydedukować, wysmakować, jak nam będzie pasowało. Dodajemy od razu znowu oliwę. Polewamy ładnie tak. A sezam dodajemy kiedy? Najpierw chcę troszeczkę zmniejszyć ilość tych liści. Aha, dobra. I wtedy dodałem sezam. No wiem. Dobra, czyli miksujemy teraz. Mam troszkę zmielonego czosnku, to dosypujemy sezam. Też według uznania, tak? Czy jest jakaś ilość? Są proporcje, tylko że ja nie umiem robić według proporcji. My to, słuchajcie, robimy po prostu od siekiery, czyli według naszej wizualnej, smakowej oceny. Najwyżej wyjdzie chałwa czosnkowa. No właśnie, będziemy mieć chałwę dla dzieciaka. Jeszcze trochę liści. Dokładamy liście i... I blending będzie odchodził. Ponownie. No i pesto z czosnku niedźwiedziego z sezamem jest gotowe. Nakładamy go do słoiczka. Słoiczki wcześniej wymyć, wyparzyć dobrze. Tutaj gościa też w piekarniku wygrzewa je, żeby po prostu były wolne od różnych jakichś rzeczy. Nakładamy. Nie nakładamy do pełna, jak pamiętamy z filmiku pesto, takie czyste samo, tylko z oliwą i z solą. No dobrze jest wypełnić to, żeby powietrze tam nie było gdzieś, ubić właśnie, odnieść. I na wierzch dajemy, jak już wiemy, troszkę oliwy, która nam zabezpiecza całe pesto przed psuciem się. Nie dostanie się tam nic niepożądanego. Zakręcamy, mocno zakręcamy. I w chłodne miejsce do lodówki, albo gdzieś jakaś piwnica, albo coś takiego. I oczywiście już nie mieszamy tym słoikiem w prawo, w lewo, żeby ta oliwa nam się z góry po prostu gdzieś tam nie wymieszała, tylko zawsze była u góry. I tak wygląda słoik z pestem sezamowo-niedźwiedziowo-czoskowo.